Cuando alguien está bajo estrés agudo, sintiendo ansiedad o mintiendo descaradamente, instintivamente llevan su mano a esa zona, la cubren, se frotan el cuello o se ajustan el cuello de la camisa. Es una respuesta de autocalma para estimular el nervio vago. Su cerebro primitivo está suplicando reducir el ritmo cardíaco. Los interrogadores del FBI cazan este microgesto. Si un sospechoso se acaricia el cuello justo después de una pregunta específica, saben que esa pregunta fue un misil a su secreto. Úsalo en el mundo real. Entrevista a un candidato. Pregúntale sobre la cultura de su antigua empresa. Se toca el cuello antes de decir, era un gran ambiente. Traducción. Te está mintiendo en la cara. O escondiendo algo turbio. El hack supremo es este. Domina tu propio vehículo. Cuando sientas la urgencia patética de tocarte el cuello, cruzar los brazos o apuntar tus pies a la puerta, reprímete. Mantén tu postura abierta. Expón tu cuello. Deja tus manos a la vista, totalmente relajadas.